Күтүкенен саңа сылга олок үйгер бери үлетин сагалыр икке тыгынча 17 сыл сакасыргер ытчат сылынан билдирилне. Онон биһиге иннигитин иннигеттүгер ытчат ологор кини кылгалыгар туһуланмыт берилери тиһигин буспакка тарар буланнакпыт. Оттон ытчакка бир сүрүн кылганнан жарыктак болуу. Бүгүн бу туһунан кепсетебит. Биһиге бу эфир көрүлөлүбит 42 39 97 номерге яңкеленгит. Кепсетиге кыттыяктан сөп мана таһанан биһиге WhatsApp тахпыт агыс 914 2700 746 манна мие саналаргытын ыйтыларгытын калларын. Жара күндүр жаттар бытыгар сөтүгүлүтү кеһинен кеһинен онна саңа сылынан болоктун бияка бүгүн же манна бүтэрэри хыджар үрүктөрүн бүтэрэри хыджар студиондор келен ололлор эге канна үлүлүй барар гытын баһардыгы дуу оннотон үлүлүй сиргил гытын булунугу дуу баһалыста ким хагылыры үтө кеһинен болоктун мен атым Юлия Колоковская Хотугулулингни федеральный университет 6 курсун студиона болобун медицинский институт быйыл практикам кеннеттен меган хаңалас улуугар майя селениятигер үле договорун улбытым олонна земский доктор ден программанан барабын быйыл битептекпине өсө ким эле булдунай төкөнүн менин атым Сафронов Михаил ден хифу 6 курс медицинский институтун сужонун менин тон тох договорум болохун тарулугун кытта дөрсөйдим договорум Бәйгет онтон ол улустан хәдер болох ди. Әрдәттә менә бу һәргәдән кепсеп киткет, бартын буланна вакыт. Оны хәдә бу бу күтү оны бу үлемес. Бастан кыра курстардан һагалан практикаланар ди бит. Оны практикаланан, оны бу быел тимктенер практика бүтәгәр барамыт үле договорын бердәхтәр ди. Ага, сөп оттан аттар. Кеме булунна да? Бу очагына хәдә көрдүр буланна хәтты оннотон сүрүн Сүрүн канны кылгалар баалары. Сүрүн кылгалга ден пока то көстүбөт, ото көстүбө курдук болду. Үчүгө туп болору не биткен. Эм бен туу деле хани. Мен бем кылбара Мишель Сапронов деймин. Хифуга истесин наука берне бил. Тө дискурсабын биолог ахатвет болобун. Кылбара бияка практикалык акыт басты курска туука такабыт айылкага. Онтон үйүс тө дискурска эти гос охраны бар де. Государственная охрана окружающей среды. Он на кем-кеме, на Наском районе день кем-кеме рюсь пар. Он на таккан улелять бит, кем улелять бит, госохрана. Он тон кенники даже не шем блин бем колобра тердюс куспун магистратура брать хотим. Ол кенитен оларга таттан бисен кершюен ден рел бар. А то хотя бы дигнен месте то нахам нугал бах потаго было я колобра. Нахам то нахам бах потаго тон булар не. Оларга то чудик бисен блин колобра Ирак улустары иң көрөннөр уже көрөн билсен көрсөн баран. Ата улуска барганды кор өттөр халаха деген. Бем кулу бара тыга улуска барарым. Тогоратадар сага кит болом барам. Тыга жерим кулу бара ордук ба. Эсе кандыңы деле оглор баалары. Мен Алексеева Сахаяна дем мен физико-технический институт БГС курсы студентымын. Мен булам педагогическое образование алахпын. Юрахпин, бидерам обязательно магистратура лихпин надо, потому что учтала дитавуллаган бакалавр нан бардаккана эн на пол ставки рэллигин. Деннах ольген магистратурага обязательно кирихтаккан. Вот он тас нык заочно валлагана, он нык на пол ставки лиги джанган, осколага жыхэ, он на дайверня концептию курды. Бэм бланам ден именно багар, то скорее всего коракка вулоган ин. Потому что бәм корак кулап кивин, атан тыга тагыстах буна мухмах параман туынар биллибет. Олен, скорее всего, коракка. А чё, оно уэрэхэн үрдетнэ нэрэ барам бара, бидда бара була, где? Онтон билигин, бу битарэт тагана барашчылар балар да, болу. Канна балангыт, канна бары, оно сэ, канна сэлю гэткэр дюждады. Мен халура, мен Петров Денис Темен, инженер-технический институт, тэрдис курсун студиянаун. Билигин балана, тох, то куду жан блин дет на браунду бетер үле ли браунду жан оно хол бра үле ли бра боллах пана мен коракка ханна үле ли кирап пен хавин хин онан манан көнөм билебин антон улуска барар боллах пана хол бра тох миха инвер менник перспектива бар иде айта хам бар менник жан мен улуска бар дах пана строительство эттүгер мен тугунан билин тэ условия тэ билдах ту условия тэ хаддах ту условия дара баларын ин юкудгы тэ билдах хам бар
Молодежная биржа труда импульс салая читаун оби эдрачитка вилю болом беревит беги корнен на корде опит улу сторонен ми корде вит республика ордынен тон он на тух камелехок принеби вилю боларга самозанятость бәлерін жылыларын тәрігіге мекөмілі өқпітін сөп профориентация тұқпын идемін сұйғет алдым ден қаддары тұғымет сомнения бар болан бігі әкәлім профориентационы услуғаны психологтарға бар өқпітін сөп бігі услуғы барты бесплатный тұн үші еден бігі молодежка әдәрі чекка тұқпыт или был органаправленный быт, или это целевой публика по лорбеглах. Он на бу гам еще один момент, доктор горный инженер дарина лорбеглахте. Кинерга блин еще бы мероприятие лорбеглахте, стажировка молодых специалистов в тен промышленных предприятиях Улустарга. Ол мероприятие лорном беге Улустарга эти промышленность тулях эдер специалисты рыталывают. Көмілігі проездтарын төлі бүт, арендаларын төлі бүт, онна ол біле бір бүт арбатыда әтілгеме тұх финансовай көме бара. Бұ 2016 ғылғы отыттет молодой әдірет специалиғы тұх өлі әкілдер дейт, онна бұ 2016 ғылғыме ол мероприятилар болалар, онна ол әсі число әлбәм берия. То есть әдір специалистер тоқтыр үлеместет әлбәм бері. Ақсандыры. Оттын білген тоққа әйге үйтір үлеға тегер қолы бұр кімнәк кәлелдірі үшін? Қанның үттет қолы бұр? Бұ қолы бұр үйірі қығатын бітір біттер дұ, әбетір үлеті қоқыл жатшылар дұ, әбетір кемері едетін сүрінден қанның Ақсаны қанның әлбе ғай? Бұл 2016 ғыл көрдіққіні выпускниктар 200-тен таққа кейі кәлін бейіға үлі көрді көмі көрді көлбіттірі. Оттан әлбе қыңардыра высшай образование. Корот тоқтырыс, СФУ, ЕГСХ, АГИКИ. Онна в основном тоқтыр білі специалистер тоқтыры. Специалистері, юристер, экономистері, ол еті специалистер үлі боларылар ғырхан олысы. Короты егер точно ғырхан, потому что сөрін работодателлер опыт көрділер. Оны выпускниктерге опыт қоқ болдай. Ата ол ұсқа ең барағалақтыр балыр да, өтчаттар. Нағауның өлбәқ бұдақ бар қорыққа қалы ғаттылдар. Асынан бұл СФУ ұпысниктері, негізға кендерманды қорыққа қалыңдар, өлі бұл оқтарын барылдар. Отто бігі тоқты ғаты өт. Сүбелән ұлысқа ғыда ғаты өт. Томышты қорыққа өлі оның бұлар чәпчікеті ғоқ. Үйді лақпын. Үйді Оның кәлем баран келдер иділерінен баралады, или үксін тұғыры атынна қайылады, атын профессия бар атылады. Қатын майғыны үрінде, техническа үйге үйірімет кеге, техническа өттінен қайдар оның кемер атын боларынады, инженер. Оты бігі кәлен ұчокқа тұралар болады, например, молодой специалист, например, юрист кәлен тұрды. Бігі кене қа юриер көрді, бәкі смежны профессиялар көрді ғаты өтәме. Потому что юрист вакансия тағайық пай, онын, например, инспектор по кадрам болық концепттен, инженердер кәлдіқтіріне мек тоғымет, амбастан технигінің үлелен сағыла, онтон үрдетінен бәған көрдіріңін үрдік, работодателге үрдік таққан инженер болан болады, профориентационы үлені ғаты өтті.
А то бедем тирителер инк тирлегатте, манна. Канук тирлегатте сю улелегате. Икса. Ну то эти, бу, этим та мероприятия, стажировка нен, бион на промышленные предприятия, ларден любит, например, Сахатранснефтегаз, Сахаэнерго ден, буголга Тарасунтар, Автодор. Чоропчига с ХПК, ларин, то есть, ага, ЗАО прогноз, это серебро добывает, да, тохтар, предприятие, ларча, работодатель, ларбит, альбахтар, девикут. Все, Антон Николай, будь аккурат, кулеляне рагат, для кибирехил было, ди? Китинша был рингатан. Ага, ты хабе кулеляне рагат, и он, угонжарит, нагатай, сюринне. Потом сегодня в сайтах на Бублингатан, где молодежная биржа труда города Якутска, где на Тах, эти Эдер Чат, он на Джекерген управление проекта был. Бублингатан импульсы к теме или ваттахан договор тюхесенеме и кенлю лехевит. Эпитерин курдук коракка барахалаха тыллар дехахаб, олга нам баран, то бубитеха кончахалга специальность халара юрист, экономист, бадан бары үлелектерін бағараллар, халықтерін бағараллар. Оны ол иен договор түйесер предприятиялар бұд, олар бұлағаты бұд. Холовра бұлырын, онна 15 сыл бітегер бұлырыны бұл холовра сбір бағанық, Алма Серген бағанық, тааттылар. Иті предприятиялар гітті бігі түйесерсен. Ол направлениеға қайысқа үлелекті бұд. Атак, чейнет тәқінат оқ дегенен студент келен, бігі бүтер бі студенттер түйерін үйерін үйлелейбіт, ол ғынан барын үйеріне әжер, әті үйіс түрдіс курстарға мен тірейінер, тағдарға кендер еміне де талыларығар, қандық үйлені талыларығар деп оробылықтарын ады жәмбіт производсыны практика, еппілуына практика, оны сыржыровқаны ол қаясақ үйлелі. Маңды жоғайдың әйтін ағдылар, практикаттан ғаламыд, беге қолығыр, идеуетін табып бұд, оны бұсы бесет бітім бұд, оны кәмі үйле барар болады? Оны кәмі үйле барар, қолар кендер ұраты бұд ден ол именно практиканы баран бәйті талан, сөпілен, сирен талан. Жәйін, оны хамы түгі интерегіне ден үйле берер, кей ұжы білер. Оны әрдер оғыны, оны қолығыр де атыттары кітті сыржыровқа баран баран де атборға бар даған ұжы студент даған уверенді болар, бәйтін білер көрер. Кенінде көрбіп болар, ол ең тіндігеме механизм бар деқа. Сөп күнді көрәшілер бі бігігі қылғас рекламаға бар өт, ол көрініттен кәпседивіттен қалғық бұт бігігіттен арықсыман. Әйге олық өйгер берінің көрі олар ағыт, үтчар жарықта болып, нұндығынан кемсетті бет. Бері бетін салғы бұд. Манны бейеқі статус ден, чағын әтерілікті бестеділері бар. Онтың әйге бұ сударыстығын әтерілікті тұл ұратыла ақыты. Әйге қырчыға өңінің ұрыл бұлақты. Әдіқті. Өтек әйінен, мен атым Татьяна Васильевна Новгородова. Кадровый центр статус менеджерімін. Бігі чағаны тілітті болын бігі қарчыға өңің ұрабуд. Әдір специалисттар, опыттағды специалисттар бігі қаленнер қатшы төлін, ол үккемі ғары, бейдері төлілілер. Оны бігі базыптыр келелілер. Анкета толыр олылар, документтарын ал паспортын ады, оны қартысқа ады. 3-4 размерда қартысқа. Оны бейіға құлбұрам арағаны тіртілеріме тоқтылыр көлелілер. Әме специалист көрдөңдір. Манды кейдіға, манды үләйтін ады деген көлелдір болады? Аға. Опыттақ дағыны, әдір специалистер дағыны көрділдер. В основном тоқ апшепит, апшепит, аты әрген. Оны үсі арағаны тұту. Бюджетные данные, государственные данные, то тертелителерами балдар. А что информационные работы было, да, отдохнут? О, информационные ботах. Оно, кинер конкурс ахаллар. Ол конкурс астахтарына балдар. А то гарантия бар да холор мен. А что тебе было, кто твор гарантия лах было так было? А мне ха касер бурган, эги кемагот. Тухалан мен үле було так, не бикут. Атын олық сөз біргенна гарантия, конечно, оқ.
но ол икки мәгәл төләбеккүт, ол үйе тохары уже халырды. Кахан бары хеги зоннан идылығы қыдын сөп, кахан бары кәлі қыдын сөп. Эйхан кетағат базаға керер, қалыр. Тәбі, кетағын баран, қатағы кек ұрттал үйлі көштерділді, қайтақ? Баяғат әме көрдігі түлі. Оны тағынан ұтчауа, әйекамерелі құрдың болады. Бейі төт қайсы. Оттан базағат кен болдыған, деп өтті? Базағат ұлаған, бейін төт қайсы. Олейін болдығаны? В основном, бәйті қадырвай центр, именно тұқтың ұбышшылардың ғалан директордыр ғадылы тұқтық бүрінсі. Бүйін төрілді балық олу әйгіз кетінен бұра? Бейі қай базағатығыр примерна тұн күдетті бейін жүген күндік төрілді бар. Онында қамды кейдіған адиялары бітейік бұл? Үлінің қақшы әшіл? Атын бұл бүтігік біреме ағырдық қағыл бұра продавцы консультанты, официанты, главные бухгалтеры, бухгалтеры, иногда даже директора. Оны үйкес қайысқа бұтынан бұл болар. Нянечкалар, сиделкалар, мандалар. Үйіз қайысқа бұтығар тұл техра үліеттір. Олата атыр генеттігер ұрдық қайысқаларға, кейін көрікке, да? Кейін көрікке үксіндіңдің атыр ген, апшепит өттігер, ресторан, кафе, да, в основном. Жоны ұлыс тілдері тұқтар берелер дөзі әфкалары, база балар да, ұлыс кенірі. Ұлыс кенірі тұны бар бұл атшылар дажы. Вақтына неген дажы көрді өтшілер, вақты бұл методам, ең чылы таққа дейм. Оны көрді өтшілер. Антон, 16 ғылақ тоқ сыл түмігінен төхіл бақ кеге бұлды ғылайын ұнан өлі, еге жерес? Тұн бігеға білі әлбақ болықтыры де, олығын наға маңық сүз бірігін болтақ, конечно, лета сүрбетчегі бірігінген күрағыз. Күрәтшілер бүкіт тәғылыр бігеға. Алло, істебет. Бүгін ұсалдарттан әреді, мен мазы бақырылып өтейдім. Сайыны бүдейді аға, күрігім өтел сұбуқуға еріне 400 курсқа. Оны де сайыны білейін аға бұста өлі көрді әргіні, бейдің тұғына. Бұз үтім паттайаны өлетін бұлары, оны бісі егеді. Оны бұл? Паттайаны өлетін бұлары көрді өлебет. Аға, біременіне, пака. Көлгіз кем, көлгіз болдықта, сайыңы кемге. Сайыңы кемге де, оны үдеттен методылықта қолы. Бұры тоғы дәләғі? Тоғы дәләғі? Тоғы дәләғі. Құтығылдың федеріне университетке өрінер дейді, бұтын бағар ұшықталды болды, медицина. Медицина түгірді. Бұл қауылсы делка болын хөп, нянечканан керен сөп. Оны ол тек үлігітті болын хөп, или же тоғат түгірді. Атлерген, или апшепиті түгірген. Қылғас кәмге әме отшығыны әйеқа. Оттан тәрілттелер қолығыр әйеқа олата әме кәләділер болдыға. Қан қолығыр тәрілттелер әйеқа әме кәләділер болдыға. Бұл мен қаманы күлі үлін ады. Кәлдіқтерін сөп болдыға. Кенлерге әме өңі қарчыла болады. Кенлерге әме қарчыла. Кенлер қолығыра ұжы кенлерге әптөк кейіні болдықтарына. Кенлер ол кенеқі үлілді атағына қолығыра. Ағаяқ күн жүрелер, төлілілер кенді бейіға. Кәпсеттіңізден халғы ғыт сөп. Андрей Андреевштен етіқпен барым, өттөбіс ударыстығынны сұлыспаға кәлін өтчат үлілері әлбәті де қанады. Олы бұр, онны сұлыспаға керен бағалағы өтчат төл бәті кәлін кәмге. Өтөке әнінен Максим, күнді тәрбей зірінен көрәтшілер. Өттөк бұл үтчаттар бұл кәпсеттіге күтіспіттарыры олыс интересіне бір өттінен мен амбастан онына қырдық тұқтары күні. Тоғы дейті қыны бұл бірасы дәлің оғылыр әттілер практика бұтын бігеге сөпті өқтік бардық бұтына, бәйбітін көрдірдіқ бұтына, специалист бұғытынан қайдақ тақсанарар бітін, өрененерар бітін, кейі бұғытынан, профессионал бұғытынан тақсанарар практикаға айданлар бәйлерін үшөйді көрдірдіқ түні, кейінлер ол практиканы бар бітіріттелер егер месте тақсар түген егер үлі ақалалар дейін. Ол олыс бір кейі сәргер оны олыққа түргеннік керер, бұл үлдігі өрағы өріне әйдер специалистер болар әйдер үтчаттарға бір
үчүгөй көрдүрүүнөн агыккаып. Онтон бир эттүнөне тияканада кии барыдүгүрө алылбакка, бул ол туунан эми бийкепсеппек колорабыт, ортан ал үйрөк кыхаларыгар билген бир республикабытыгар ол ситимигер арас идени багылан, онда боттон жарыктаг болуу кийнигер ол кайсыхаларга ордук элбек терелтелерден үлеместете таксар. Он имеет билигин, где был телевизионный корреспондент Тихтернада. А то, кин, чужак так был, кинен когда хуна холовор, эльбах, ама эльбах, или место, где когда че были бетон, ши, кинди, кубдукту, тут тюгер, да? Он ну так было, да? Технический. Технический, вот технологический, ортана рабочая идеология, ордук эльбах был, чужак так был, кини, он не бихи был республика, чужак так был государственный комитет, не хинен делиолор, ситим, он нук идеология. Агуан бергена ордук ортан ал жерге делектендерден идденер нанды яллар. Онта бу госдарчыны сууспатуунан кепседен эңир биттер аны тер боллакана билигин биги этен госдарчыны булас органнары гар эдер чат госдарчыны хулуспага Россия федеральный хакунун чертчитнен кирере бар билигин государственный хулуспага араси делектендер үйренен бараннар производствога ордук үлелен баран улус күлелен баран тесиригер үлелен баран эбитер терилтелер күлелен баран конкурса хан кирелер онны боллагана хорок идеелерге кыр идеелерге саңа үлелен идеелерге стаж иддеммет онно конкурс конкурсынан кирелер хорок халаячы үддү категориялах уровеннах идеелерге отдел халаячыта главный специалистка холовур кырата түйет 5 жыл идеганын үлелебит болуктакын ден. Эбетер болагана государственный хулуспага үддүк отдел халаячытан үлелек кын багарар болакына старший референ үлелек кын багарар болак кырата 2 жыл государственный хулуспага старштак болуктакын ден. Ол ийин болак чаттарга онда бу телевизиянын көрөчү жоңго холовур государственный онда муниципальный салы иден идени бүтер бүтүп чаттар эме баалдар онда бээлер тустак базовый идеелерге үйрөнөн бараннар государственный но муниципальный халы иден идетин ылан 2 сүрдүк өрөктөрүн ылан бараннар бул государственный министерстволорго онда ведомстволорго онда муниципальный хулуспага келер чаттарга мен хүбелем эте холобур бээгит идегатинен бырас быхытынан учуутал быхытынан инженер экономист быхытынан терилтага производствого үлелүү түхөн бараңыт бул государственный хулуспага онда муниципальный хулуспага келер гит боллор ордук бол эте ордук эхиги конкурска онда туох ордук бу үйлага ырарга хи ордук болгон тууруулунчу. Онтон этиякка наада эдер чат олус келер, оннотон үлелир. Андрей мактал, бияка көрөчүлөр бүк кеттеңер. Алло, истебет. Алло, жеке анан мен тоха үйрөк саатын үлөттөргө этиякым барам. Эти үйрөктөрдөн кат бидди салаларга инженер болгон, экономист болгон Оуля. Быста калла, ага, себя спит. Хаддара быста-быста калар. Алло. Алло, Илинне. Ага, предпринимательство, онда юридическое предприниматель әбен берелері болды. Ден бағасына алын етепін барым, оғы етерген үйрағы бітер бін, оғы бәдің енетінден үлі бұл бар төгенеген қолығыра. Предпринимательство түгелі мен бәдің қолына көрінсіп, онда олық кең аттығы бәдің специалистінен үлелі біздің юридическі вопросыға ұлықанның еңінен әдіптен әдіптен барын. Максим, отыйты, бұл әрі бит істетші ұлыс үші әдігетті. Қолар бола бейін, мен білген тұй қайсыптың кәдегіміздің әр студенттері меуерттебіт, онына бұл ханы халалтта туа келдерінерер. Қандық дағаны едені бүтер, ән ветеринар да бол, зоотехник да бол, экономист, агроном да бол, ән бәйін предприниматель бұғытынан жарықтақ, урбаник бұғытынан жарық терінеңген местетігер, фермер қағайсты терінеңген үлелерге білігіні ұлан тақсық таққын дені білген тұй қағайсыптың академияты қолы бір сұғылы тұрары. Онлық қайысқаға бұл өрек қығалары көңір әлдер. Онлық предмет бар бұл. Онлық предметтері келлерен, онына әбей өрек бұғытынан өріне әдден студент қолы бір агрономер, специалистер бұғытын бол бақа, кені ол білейтін ұлбытынан, фермер бұғытынан өп аскелдерен қағайсты өтерінерігер бәлемнейілдер қолы бір.
Бейте жарықтақ боларын көрді. Олабыр қандық передиметігілдері қағы бір? Олабыр оның сот үшот үттігін, да? Экономика, бизнес, бейіні салайыны қайдық жарықтақ болу, урбанет түрі жарығын білейтін бартын келерелер болы. Это основа экономики, основа предпринимательства. Бияха Эриен Калин. Чегенеттекне, жарықтақ болу кейіне, көрек кейіне. Оны беге молодежны бір жауыт, алурысылың қағанды бейді дәлілі әуі тәқпет. Вакансиялар қоқтар бейеға, разы өтәуін. А так, қандық алуроса, Нюрбинский ГОКТУ, Мирнинский ГОКТУ, оны ұратылақ болғаны, например, ол Нюрба жарықтақ болу кейіне тәйді қайпкен, нергі вакансиялар бар болу қтырны. Білейін, бейеға программа олар еді. Олеген беге любой улыска жарықтақ болу кейін еркәлігі таңы республиканың бартын вакансияны көре құтынып. Корыққа дағаны, ұсалданға дағаны бұл вопрос кербетеді. Кәлен ол жарықтақ болу кейін еркәлен корыққа дағаны көренеп вакансиялары ұсалдандан минеге барыған бардан, Нюрбаға, ғынтарға любой вакансияны көрер. Программа от олар ебіда, білейін бей көріккері оның қатынан олар бап бұд, республиканан бартын өлілі бейді. Ачауының кенте еға кәлін көрін әп болға, де? Аға, кәлін көрін әп. Алырысындан әрі көрбі қатын әтін әме промышлыны өтті. Ән, идеяғының кем мені? Мен ғорны машина баруды оны, механик өріқті әқім бе. Аға, бұл Отырта бұл стажировка, зау прогноздар көрді, дәрі ғорны инженердері. Бұғыл ғаме тоқтылдары болы, көрділдері болы. Так шо, жер тақ олыр ма? Бия кәрін ваканситі көрер. Я әдіпдім, прогноздарға, но иногородней представителдері инженердері өте өттір, опыттақ дөнірі. Бәен қандағыны? Бәен білуін. Оттан, ол бігі программа өт тоқ, именно переезд болықтақ. Білу болғақына келінер кәбәйге балдыр. Переез болғағаны бейін ол прогнозге келдер еқпадын сәп. Сәп. Студенттерге тік әпсетінен халқы бұд. Әхеге қолы бұр, үйдәне талғы бұдығынан тоғынан салайтар бұкеті. Әхе бәғіт бағағытнан бар бұкетті, бұ мен үйдәмден әрдәттен білер әтігетті, әбетер қолы бұр түріп бүттергі Олығыр, онына құрыйды бағасында. Так, үйтек әрін, мен Степанов айтылды мен, Қотогулырген федералының өзіктер бәйіз курс студенті бұн. Мен стоматология өтіні беріне бін, Қолығыр стоматолог бұн. Онына бейіғі Қолығыр тұға стоматолог оқ. Үст деревнерінен бір Қолығыр стоматолог бар бұл өніп. Қолығыр жандарғы арақан әме, әмтенерге өлігін, осқолаға жан ол стоматолог бұл өне бәйім Она еще дальше узкая специальность, она еще дать навары на лагде. Угу. Лота бен кыркан, он на тон кайсхаган бед данде. Бен у скола там бы бен табут. Угу. Еще кем ходит дом багарни? Мен идем инженер строитель болар, мы тогда пина. Мане табутом ген то. Агам кера тогда пина тутунан жартан рета.
Оно бигитрует джим, а мне бы идти не бить бита. Оно бьем хадрам на крадах петинал, а вот тут нандрт на корар была мен ханнасы ханнах курду была мене мне бьем багарантурам мен кир битем. Он на блин уверен, уверен, хвалю, уверен, хвалю, уверен, он на битер дахпене бу встретит была мне уверен не блин. Он на блин мне ха бу идем ден ханне удали кире вина ден барен не бар. А чо идем сюбка талдым ди? Ага, идем сюбка талдым ди. А тен уверка, а тен переподготовка гаймар баккен. Тан билинге турук пунан онлук санаа келелик пин. Алгынан баран атын жан бар билеттерин баралары болду же. Алхан халура бу битек сылга верин хаджамын мен атын үдевин улар тарыгынар булак пунан халура переподготовканы онлук ахык пун хапто. Аста переподготовкана аста пуна хас төһө бире менен битер дах пуна хаддах кира бин атын ол үлене. Лоуни идене лоуни иде. Ага, Петр Багашта. Ай, түкәдән, мин атым Савин Петр ген, мин Хотугулу федеральный университет, әби үрәктәген дигәр отдел дистанционного сетевого образования, отдел заведующая бен. Ага, и тохтен мәй талақты? Бу хылура мин хылубур хәп, мин тәрдіс курсын бірден бітіребен бұйыл. Онна үйерінә жәрі дәвін сәбілі әбетім, ханны кәратын қайызға керіпім ардым. Онна білген мин ехе переподготовка кетіпіне түхі сұрогынан бітіребіне, онна битерем барамын ол дипломым хаддах болар ден билепм барам. Так, биха институт путугар биогынча направление переподготовкана билген үйрәтә җавыт. В общем сложности 1000 вот слушатель сулга биха битерер. Антон вот тут төрдән бергана студентлар булдыр. Уже үйрәнә җар 100 курстан биха үйрәнә киләләр. Антон сиһиле такка тох. Эбетин ке бәдерни үрәктерин битерәм ман ки ха алтаттан ке хәттән кәннәр ки һәңел сәй би би үрәк бетер гөнәлләр. Мондай бал бир ел ике елдан уже бәдерни үрәктерин битерәм барандар үсе бир иде баллар. Тохтен диплом булар. Диплом о профессиональной переподготовке ден. Ол тох федеральный закон об образовании тугулур, ондук закону. Ел саңа ол даже если идеат инженер не болдун, и ол переподготовка хлобура педагогическая юрне хати. Он ол диплом алам барын гат педагогическое направление үле лехатын сөп ол дипломына. Бияга манна психолог ити бар да. Подготовка на этих мару. Переподготовканы үле акирам барын ахар ордукту или үрене хачы. Олурай бахейтэ сүйдем мен үрене хачы переподготовка ахам барын үле ати биттер билиметтер диплома холовура. Ну, тебе ха, улада, улида же жанр юнелдер, юрне же жанр юнелдер, он на, он так четко, то би репит барди на вапен, а раз ситуация была, обра, а то на ие, он так, а то лох идага, бят основной юрахатитан, а то идага переподготовка, какие хотим бар бухать, то была я, бастан тран, то бят на безопасен на бухать, я обра, основной юрахатин уля булом ходи бухать на ол дополнительные юраха, то ходкая. Үле болом, үле болох не полади. Бир то хана лагатан тулта полади. Переквалификация ден не бар тулта. А то переподготовка, переквалификация ден. Переквалификация. Переквалификация Хобра, блин, тохта баланди. Смежный профессиялар. Хобра, инженер, программист, экономист, инженер ден барда, юрист. Он кудук хобра профессиялага Юлия Лихджа была ходна эби каленгит переподготовку, ходна эбетер повышение квалификации, ходна атан тохтага, направление алга. Ага, то надежда, сестерем берер было эти, не? Эйгу тух ангани бу оңырағаты студентнарга, тух оның көмелі ағаты. Ага, үтек ехенден, мен атам Надежда Кириллина ден, мен Центр карьеры ден СВФУ-ға отдел специалиғавын. Беге баллағана сүрін үләбеттен студенттарға жарқтақ болуылар көркім үлі әбет. Ол та сүріне үлі. Аға, үліға баллағана қайдақ информационы өтінен көм үлі болуылық бітті. Үксе, бұханнық балла қанына баран кенелер ұчоққа тұруқтырын өбі. Қанның органға баран үлі тұғынан итталығықтырын өбі. Ол оның қай кәпсі бет.
ол бігігер өрек тұғына неме қолабыр баллағана. Ең бір студент барыта, ұнты выпускник, петерен барам бары үлелі барабыттен сыйлақ бұл батақтыр. Құрықтыр әме қолабыр бакалавр, магистрант болан барын үлі көрдің бағырар болады. Ол баллағана магистратура программаларын тұғынан кәпсейбе, қанны керектерін хөбеуі деп күрдік. Оны балла әме бәбет тұқ тәребет. Выпускниктарға үлі бұларға тух мероприятия требует. Ярмарки вакансий, когда ярмарка вакансий болары, оно имеет информацию и табет хлубур киндерге. Вот он все информационные уля курдук болар. Ага. Чего хэм вот он студентнер баркерен туханаллар. Именно котуглу филинги федеральный университет киндер улади. Федеральный университет. В основном бявит студентнер баркерлер. Я выпускник. Это то баран, это на гарбу пут инструктор имеет луктак болар. Өйттен ханаттан. Ага. Бу колоур сыйга септер идени талыдиен колоур. Ол оғыр дәқтен бар бұлықтақ бұлады. Оны бағасты, материалын бөлесі. Бұл әдіне ол ғанды әпшырына көрдіңіне, семияттан бұл барыр болайын бір. Структура родителей, наследственный какой-то, да? И еще мен үшейдік профориентационы үлі барықтағы школа, например, да? Оғы, например, көрдіңіздің жай білектағы, бұл аға мен тоғы барабын деу көрдің, да? Оны ола үз критерияла. Хочу, могу, надо ден. Хочу ден бола, тох кайыр. Мин бағана мечтай дыгын ден, да? Могу ден бола, тох, мин сатыгын деп. Хочу ден оттон, біле тугода көрен, да? Телевизору көрен ду, эбет, да, да, ага. Оны сө тох керер. Маны көрдім, успешный кейе бол, эсек кейе көрді успешный болох барымын ден. Оны сө көрен, білен, истен, қайда да, үтікті хатыр. Онына баран өсі тұқ деклассын жасын интелдерді. Онына баран ол жоны күтті білсейін. Күрдік оны мейхонның күшуе бітті. Күрдік оны қамыныстыры күшуе бітті. Бағын оны хөбіләбетін болады. Небік оны бұл керір болы. Оны болы нады дейін. Нады дейін болы. Мен бұй ораға таллақпына күрдік үлі болуым дейін. Білген маннык үлі престижный дейін. Қамнаға қайдаға біте дейін. Бағар өріне әде оны хиттақпына көрдіқпына. Оказывается, вот. Тонны түріпіттеріме осы үрін ұрылы болар бұлақтақ. Да. Бұқамнастақ үлі әм манна бар дейін оғытын. Да. Үйен кәрден берін болар. Білген ұлған, например, бия клиенттер кәрелер өте. Подростки с родителями, оны үксі көрдіқыны болғаны барда должен. То есть, ән әбәет таңы үте өреққа керектәкін. Потому что этитне, ага, оно, оно ого бага на этом карбетер, например, оно, оно кандер было, джондер даже хомосклах ген уедитен туары бухе бейдин кардюрки, оно уеренер, он то есть уле булан биреллер джондера, ага, оно, оно гаракатан, все ки, нахер стресс кахидем булан депрессия тюхан халар. Депрессия түйер, онда ол күйін үлі бұл баққаны бұл сағар атыр. Күйін сеті тұхамақ болан. Да, тұхамақ болан қалар. Біреметі барыр. Біреметі барыр. Оны бие түбінен психологетіне тақан тайм менеджмент дейдір. Чем дольше выбираешь профессию, тем дольше учишься, ең біремен бара тұрғал. Время дейін деп. Оны тұн, қолы бұр, бұл төріп-піктерге әйеге тоқтен сөйбелетегі как родительница, химбер огор, чё и барар буланджи. Но оно, химбер огор, мандык лояльна, гибка, чё тык объясняет, да, он көт дырын. Оған оно, наха барар болу, ол тұққа баран көрін истен. Практически онык туган ады буланджи. Оны күйгін оттын білік тақ буланджи, оң күйгін, да? Да. Қолу бір, тұқ қая, әйткеғі күштеғын, да? Да, истена кәпсеті оныкты. Общение. То Максим, это уехать какие бы тебе тут угар кири дене мне бар, ведь он на келли пыхлак бы то, то пютер дотюлетте. Все, потом билеген бу кепсетивин халав, кепсетивин Андрей Дрейш салгахпыт, бигене кытты бирге болын, эриен кэлен тюрдюн 2017 номерге кепсетиге кыттыгын, бигене кытты бирге болын. Эфирге олог үйгер бері кепсетті бітен салғы бұд бияқа көрәтшілер бі күртті алар. Алло, істебет. Алло. Алло, істебет. Саңырын. Бұралы. Үтеге әнен. Кепі жастақ болу кене бар, кепі үтеркені. Аха. Кепі олана жастақ болу департаментіна бар, де. Ол сәліптен нар сәліпті басты, де. Пунчыда жөна бір жыда. Бір жы тұруда, да. Дені
Максим билет түгәтә нисбит. Ята иде тох төреп үрәгә илене иде кил битер үрәгә кил битер тохугар ди. Онны түбәй түгәннәр әтәл бахтар бетте. Бахтар булган. Олар гыдагын бәгәт эмие бир дүернәр олар гытугар ди көсәр булдык хәтти. Осколага практика аспытым. Олар үрәтердем. Ас би лицейга точнее, ха. Онны олар хорох олар булган ха сы позицияла бронгәлә дәнүн. Кадәр аны гуманитарны этне үрәнәр олар хәр киләргә мин физиканы тәр булдым ди. Он второстепенный предмет трейн, лох и ламматтер бедре. Девку давно, это вин типа физикала, давайте решать задачи дивен, ха? Киля была, ага, бьюс это опыт. Би я хотя вообще на то, в будущем данный надо и бабку тень, девку. Я сам, ну, инсайдер была сот тугун, сот задачи, им бота бар была, девку. Инсайдер, девку, в будущем математика даже надо была, девку. Хэн, хэ документарный, это хэджем дяханы гэнда. Оно, хо-хо-хо, на то, хомин, хэм би, тухара, сурьячи была барабан, девку, девку. Михаил Натов, как быть в таком случае? Когда он это именно психолог, так всех так подлагали, что надо? Когда именно психолог его. Это школа деньги всестороннее развитие была, не? Он там была, то есть были школа, вернее, ген, ого, была она психологически. Я гайдер, брата девку, то особенности психологического развития. Именно я должен девку. Он от не зависит было опять это. Он там, где осколный битерама специалист, он же узком профиле, он брат был там девку. Осколный гайдер, он кайдер, он надо было. Он говорит, что было горсим бир, эльба, эти хайска, бяты барбата. Кихоло горит, эти хайска, барта, им бир кралан надо. Он же гайдер, он осколный гайдер, он ологого кайдер, он надо. Именно юренача, холоро чутала в том деле, мы это. Он холоро чутала, он же не кадрет это так. Осколо не кадрет, баллади. Физика надо делать. Тохтин, хэ, то есть, оло было на кадрет, дахтер уже сразу мы не тохтера баранкала салалары профиллеры на. Кадрет дахтер тен, еле хагата уже решает данки спитакинлеры. Котан мы бить ера, оло кола хатин болере. Гуманитарный хайс хану бить битого технар баранкален хеп. Нуктер не валлер, ага. Поднимаю руки, я одна из них. Это вот, да, НБН фолловерами говорят. Он вот он, Матрина Борисовна, то есть эти хумбары, эти колор боголор, улекер дюллергер, тугу билек тахтер, тугу романник, сюбе ама берек нэп та, сюбе, колор сависи едава не доволен, да, нучил это тахтерна. Барон улева кирелдергер, тугу учет тохтарын наданы, каддах кепсет тахтарын наданы, бу улекер дачын гатары. Ага. Такие уле булырыгами сависи едава не ахар, собеседование, как бы, Джон Бастан Туран, внешний вид, который был ахтереди. Внешний вид, тохтин этеры, это тох, уверенность в себе. То есть, какие хайдах там она делает, он уже, я отношусь к себе, была ади. Он хайдах ей капсетен, долго я рду, нагатугара итар ду, или ипат ду, куттанар ду, он ну, кейну юэрдер был ахтереди, собеседование, как бы, ладно. Он психолог, это не было менту себе лимиты. На долгер было, например, при собеседовании, да? Он и не диар, например, бен представик нам курих тахан. Когда собеседование, когда им ким бар боларин. Он и не все организация, он юрит их тахан. История организации. Чего на ходах тары было, ходах там на делларин. Кинер тухтар гар подстраивайся к них тахан. То есть кинерга уже кинер ту сторону кепся тахан, кинерга еще и болал ту. Он внешний вид, он на сангарарын, он даже дегал бэн перед зеркалом, как всех консеп, например. Да. Бэн юаритет болланди. Что мин целеустремленный бэн, мин стрессоустойчивый бэн, да, мин пунктуальный бэн, бэн кольдрюх тэхэн бэлла. Кто манник жестер баллар дегалор, манник не хохтахан и дегалор. Ну, бывают такие моменты, бар боллар. Бэха, курашлар бэкэ тэхлар. Алло, стэвит. Алло, здраво. Здраво. По технической энергии холовор удвоерахтяк и мастер на себя спит хардигнитура. Все, аджу, бытанный гитара.
Кейдилер Гетер, это был центр карьеры Хифукене директора, он Тохтин. Белигин Баллана, Холобор, Тохтин, распределение вообще... Вообще он нуктыл гох. Холобор, Советский Союз, Хагана Барете, Белигин, Олох, демократическое общество, Олоробо, Толигин, Аспидио, Бяте Билер, Холобор, Илли Бараранду, дальше Ирина Бараранду, уже Бяте Билине. Когда мы баран насчет ол били тохтуганан, уля тухананди, Белигин Холобор была она вообще только республика, Россия, то экономическом плане мне верхом была хорошая из халарга, уля агаян халар. Белигин была она хорошая из халарга, оптимизация была тура. О, кем я там попрохи тарди? Технические дела ребятер бит киджоннор. Бастан крадогнастан хагалулар. Инженер дохнар так хардилы. Кастыл мастер дэкканаста. Мастер кахасэрэ разрядыгар так хэкканада. Отчоғына бидден, үддөөдөөрэхтэн бидэнгэхэн ол этаптары бартын астаққына. Сүрдік өрэхтэх болан барангын эна рабочэ идэнэ мастер кенэн переподготовката хуах удостоверенията, үлэға допускада хуах боллақына, үддік өрэхтэх боллақына бүдэға эйн үлэлэдэ хуақтырынэп. Киноны итарды. А переподготовка того плана где? Технически или легко джоннорго идеалинен уйе тахсани хеллере ордук ярхам диане. Сразу хлобор баллана, бо эн сюстринча хамнаска, блини, был битер бит пускнигл бат. Химбир кара то мастер тан хагал, ну то хайлдар. Мастер вилети нам стан бирелер, он там бятин кордорин стане олодно убдем бирел. Ол ми спецификалах баллади, хлобор. Кини бурастар бурастарга оны үчталларга оттуға құрды кетер бұл. Кинлер көрдік аты кинлер үйлелерін хитиме атын болуға дейді. Ол атын болуға. Әйгет атын болуға. Лабрашты сөфсек қолуғыр. Системоле дейді болуға. Онына кәлінді бейхаға бәлір ұсловия бірліға дейді қолуғыр. Оны бұрас идеті тибеттен көрдік. Бәтті. Сағыр республикатыр олық тибет, улыстарға тибет. Лабрас тұрпырадылар ұсловия пірліға дейді. Мен олар кеттен этикпенсепті. Білейін пірігін қолығыр государсының бұлас органын кейте оларын бұғытынан республикаға ұсловия барта бар. Үтчат бәте жарықтақ болары ғарден. Өренелер... Үлі болалылар информационной әйге интернет әлбәқ ол ең бола. Қаз бидді бәйті кейтіттен тұтылықтақ дейінгі бүтігер бейікәлік бүтін әді. Ол бір практикатын үшеддік оғылар бар бұттар-бұтты. Ол аты кенері үлі ағылықтары. Идетін ғығаталы, атын идетігер түргенік олары яққан бұ психолог әметерін күрдік. Атын идені бағылы А кем я галам бирен? Кета спетен кен бен турган остук кордон истен конкурентно способный был. Бирен тут лук так. Блин, ну если бача возможность барик. Блин, ага. Кое как бы это гаде. Бирха, короче, что будет таллар? Алло, стебит. Алло. Ага, стебит. Ты где, Нэн? Алло. Здравствуйте. Өйтек әңір, мен үйті дистанционнай өріқтінен айтанам. Аха, үйт. 90 қылағы бітерер оғылақтын, онтым 90 қылағы бітерема колледжға кейрес. Сәп? Ол өрін әйтден дистанционна өрінен сәп тұр переподготовка. Петр? Как дюкера юрнаджанган, так и артюра юрнаджанган, не юрнаджанган. Оскола, вот так. Арто, она юрнаджанган. Дюк специально с юрнаджанган, по совместительству юрнаджанган. Он на переподготовке диплома основной юрнаджанган, такая бдела. На основе основного диплома была так переподготовка. Это самостоятельный диплом был так. Если мы уверены, что мы не можем быть уверены, то мы не можем быть уверены.
Чәрі үйтілілақтар балақ? Мен бұл үйрақпын бітерен барамын, үлелі хиджамын переподготовқа барықпын хөпті, юрист кенер. Мен барықтын хөп, олған баған үлелі хиджар болақытына тұқ сатырыва матработ уже үйеріне болықыты. Заочина бұтта е? Онықтар, да. В основном үрбілдерге үйенелер, әбетер кейхә үйлерін кәнте үйенелер. Уже сатырыва матработ олдағына. Барықтын хөп, диплом олдақытына же. Ага, адрестер, көрекчілер адрестер күдің еталылар бұ, үтчет биржеті. Бағалысты, әйге қанна бар күті, оны әйге қанны тиен бес яқтар әбі. Импульс биржеті тоқ, Петра Алексеева 6.1 деңі бар, 2-3 кабинет. Оны кәлін документінің паспордақ, то паспордақ рекалекторың әбі. Коля? Бе адрес бұты проспект Ленина 15, 2-3 кабинет. Сөп күнді өлдетір бұдар бұйым мақтал бұтын тердебет, ұтчат жарықтағы боларығын сетігі сетімнәқ үлі ерденер. Ол күрдік осколаттан сағылан оғы қанның әйгеға күйіқтағын бұйығы бұйарықтақ бұт, оныттон ол кені күйіған туғанын мұт сөпкі салайын беріқтақ бұт. Әйгі олық үйігер берінің күрдігіт, аныскі әкерге күрсе қадері.